Galabalita, lokal. Nagpaymat ngon ang Department of Health DOH sa publiko kasumpa yan nagsasara nga mensahe sa social media. Bahin na nagpapakilala nga mga miyembrohan na Faculty of Medicine. Sumalahan post, nagbalay-balay daw nga nag-i-inspection daw ang mga ini para mag-blood sugar test. Isisiring kontaminado daw ang mga injection hiton HIV. Gidugang pahan DOH, ginpanimuwa nagyapon ini han Philippine National Police PNP ngan gintawag ining nga scare tactics. Ginsiguruhan Commission on Election kung COMELEC ang Philippine National Police publiko nga waray dapat daw igkabaraka kung makakitairahin mga election checkpoint pagtitikang han ganban kakulop Enero 12 kumo pag-andam han May 2025 midterm election. Sumalahan Philippine National Police ng PNP ginsisiguro nira nga magsusunod hira hatong mga regulasyon kundi kada checkpoint may the marked vehicle ngan signage nga mga nakabutang nga ngaran haton mga team leader labutlahan nakasulot hinsakto nga uniforme nga may naka nameplate. Ginsagdo na naman ang Commission on Election kung COMELEC ato mga motorista o may darang nga mga sarakyan nga parungon aton mga headlights, abrihan ang cabin light, igubos ang bintana hantag sang sarakyan kung maagi at checkpoint para waray maging problema. Atong pahini diri naman gine-require nga abrihan aton sarakyan labutla kung may urusahon nga makikita na sakob ang sarakyan o may impormasyon ng otoridad bahinhan mga motorista. Suspender naman temporaryo ang Coast Guard Station Northern Samar ang biyahihan tanan nga mga vessels, watercraft, ang Northern and Eastern Coast ang Northern Samar tungod ang dagko nga balod ngan bangin daw ini magdurot han Northeast monsoon. In kakalikapan ini aton lawag, palapag, mapanas, gamay ngan lapinig. Samtang ginabisuan naman han Coast Guard aton mga dagkong mga barko nga maging alerto ha mga dagko nga balod.